Singx Nzung 71. Yietc laanh mienh gox mienh daux gaux nyei waac. O Ziouv aac, yie ndaauh kaux meih. Tov bun yie yietc liuz maiv zuqc nyaiv, weic zuqc meih maaih gong-fim nyei. Tov njoux yie, tengx yie. Tov bungx m'normh muangx yaac njoux yie. Tov meih zoux yie ndaauh kaux nyei la'bieiv, zoux yie wuonv haic nyei dorngx njoux yie, weic zuqc meih zoux yie nyei la'bieiv, zoux wuonv nyei dorngx beu yie. O yie nyei Tin-Hungh aah! Tov njoux yie biaux ndutv orqv mienh nyei buoz-ndiev, biaux ndutv hnyouv njuotv doqc haic nyei mienh. O Ziouv aah! Meih zoux yie maaih lamh hnamv nyei dorngx. Ziouv aah! Yiem yie lunx taux ih zanc, yie kaux meih hnangv. Yiem yie cuotv seix taux ih zanc, yie bangc meih. Se dongh meih bun yie cuotv maa nyei ga'sie, yie zanc-zanc ceng meih. Mienh camv nyei mbuoqc horngh haic yie, mv baac meih zoux yie kaux wuonv nyei dorngx. Yie ziangh hnoi longc yie nyei nzuih ceng meih, yaac zunh meih nyei njang-laangc. Yie gox nyei ziangh hoc, tov maiv dungx guangc yie. Sin zaangc nyei qaqv nzengc, maiv dungx leih nqoi yie. Yie nyei win-wangv lorz jauv gorngv yie, dongh zuov jienv oix zorqv yie nyei maengc wuov deix lomh nzoih caangh laangh. Ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh guangc ninh mi'aqv. Zunc jienv zorqv ninh maah! Weic zuqc maiv maaih haaix dauh njoux ninh aqv. O Tin-Hungh aah! Maiv dungx leih go yie. O yie nyei Tin-Hungh aah! Siepv-siepv nyei daaih tengx yie. Tov bun yie nyei win-wangv zuqc nyaiv, zuqc baaic nzengc. Tov bun lorz jauv hoic yie wuov deix baaic hmien diev nyaiv. Mv baac yie nor, oix zanc-zanc kaux meih maaih lamh hnamv dorngx, yaac oix jaa ceng meih camv jienv faaux. Yie nyei nzuih oix gorngv meih zoux nyei kuv sic, oix ziangh hnoi gorngv taux meih nyei njoux en. Maiv gunv yie hiuv maiv toux naaiv deix jauv nyei sou mouc. Ziouv Tin-Hungh aah! Yie oix dorh meih zoux henv haic nyei sic daaih gorngv, Yie oix ceng meih zoux horpc nyei jauv. Kungx meih ganh nyei hnangv, O Tin-Hungh aah! Yie yiem hnyangx-jeiv lunx taux ih zanc meih njaaux yie. Yie corc zunh meih zoux mbuoqc horngh nyei sic. O Tin-Hungh aah! Yie taux hnyangx-jeiv gox mba'biei baeqc nyei ziangh hoc, tov maiv dungx guangc yie. Zuov yie zorqv meih zoux henv haic nyei sic mbuox hoz doic, yaac zunh meih nyei qaqv mbuox nqa'haav cuotv seix nyei mienh. O Tin-Hungh aah! Meih zoux horpc nyei jauv mbaengc lungh hlang. O Tin-Hungh aah! Se meih zoux hlo haic nyei sic, haaix dauh haih hnangv meih? Meih bun yie zuqc domh kouv naanc, mv baac oix bun yie aengx fingv jiez daaih. Meih oix yiem ndau ndo haic nyei dorngx aengx zorqv yie cuotv. Meih oix taaih yie zoux gauh hlo zinh ndaangc, yaac aengx orn nzunc yie nyei hnyouv. O yie nyei Tin-Hungh aah! Yie yaac oix longc daanh baah ceng meih. Oix ceng meih weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei, I^saa^laa^en Mienh nyei Cing-Nzengc Ziouv aah! Yie oix longc 10 diuh finx nyei daanh baah ceng meih. Yie baaux nzung ceng meih nyei ziangh hoc, yie nyei nzuih meix oix njien-youh nyei heuc. Yie nyei hnyouv yaac oix njien-youh nyei heuc, weic zuqc meih zuoqc yie. Yie nyei mbietc ziangh hnoi oix gorngv meih zoux horpc nyei jauv tengx mienh, weic zuqc oix lorz jauv hoic yie wuov deix zuqc nyaiv zuqc baaic mi'aqv.